Geraint Scott, dwi'n byw yn y Bari ond dwi'n gweithio yn Gaerdydd. Y gleision neu'r Abergweithio? Gleisio. Nelfan Dewi Sant neu'r Arcade? Yr arcade. Castell Caerdydd neu Castell Cwch? Castell Cwch. Clwb Ifor neu Clwb y Diwc? Clwb y Diwc. Lle gorau i cael paned? Symos i fi, dim ond bod nhw'n neud paned, fi'n apus a fi fyna. Beic neu bws? Bws. Ydych chi'n gwybod enw'ch cymydol? Na. Y Senedd neu'r Stadiwm? Stadiwm. Peint o SA neu peint o Guinness? Peint o esau. Y bai neu canol y ddinas? Bai. Yr M4 neu'r A470? M4. Gym neu G&T? G&T, definitely. Eich hoff dafarn? Moch yn dydd. Cas beth am y ddinas? Traffic. Eisteddfod neu Tafwyl? Gosh. Rhaid fi weid Steddfod. Diolch.